Dubnium, asina ta wòrdu yamá e kaso ku ta asina tantu menshoná aki na Kòrsou. Kaminda Norman Sanford tambe ta duna informashon di kon ta e informashon presis pa ku e kaso aki. Ta asina ku den e investigashon aki, bo televidentenan ta kòrda por ta, dia 24 di mart Ministerio Públiko huntu ku polis a tene diferente entrada hudisial. Tabata un investigashon penal na unda e instansha BZV algun tempu pasá a bestèl mondkapjes, kos pa tapa boka, ku BZV mester. Pa 400 mil florin a hasi un bestelling, pero nunka e mondkapjesnan no a yega i ta pues tabata motibu pa un investigashon penal den e kaso aki. Durante e entrada hudisial a kai un detenshon, un hòmber di fam B, i el a sinta dos bia 24 ora pa e investigashon, el a sinta tambe su promé 8 dia pa e investigashon, a tuma deklarashon serka dje, a verhoor e diferente bia i djaweps último fiskal di Ministerio Públiko a mand'é kas, e por a bai kas, pero mi ke enfatisá ku e ta keda sospechoso den e investigashon aki di mondkapjes, nos ta yama e kaso aki investigashon Dubnium, dus tabata tin un persona será, e ta den libertat awor aki, pero e ta keda sospechoso den e kaso ora e kaso aki presentá den korte próksimamente. Kiko ta dus e motibu pakiko dus Ministerio Públiko a detené e persona aki? E meneer aki ta esun ku a te esun ku a mester a hasi e bestelling, ku a tuma e plaka, ku a hasi e bestelling di e mondkapjes, pero nunka nan no a yega. Dus e ta un di e sospechosonan den e kaso. Meneer Sanford ta kere ku tin mas hende envolví den e kaso aki? Bon pregunta. Tin mas sospechoso den e kaso aki, pero no ku a kai será, pero tin mas sospechoso den e kaso aki i nos no ta tanten ku e investigashon ta andando, pasobra e investigashon ta on ainda, por kai mas detenshon.